Kwezi watukufu maraya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni sipvendzelea ndrenge mrongoni leo wa utsaha nivirilie mpvavi actualité ya ihawa irema oharumwa intsi yatru. Nentso viria mva mengi, mengoni mwawo zini zikao de razijua mwisoni pvani, zavira za zimafa, manifestation, na zadunga na zasalia. Tronge ya handra ntso irongoa pvani, nisifereshe ya encore une fois et davantage wananya ikao de wananya mabedja, haivo ikao wawongomesa i contestation, wadjandi ya hukamba waja wa réveiller wa Komori, waparanyihana na nyasi ikao de rilio Komori, wanyongowe mpvavi idjirma ya idignité ya ipeuple ya Komori ha hutsaha wadai ze haki zao. Lera de uyoyo nisilani zitrendwa za peu zikao de zifanyishihao na ze institutions zikao zisupposé wamba zo institutions za kolazimu zike républicaines, ne de ze institutions zikao zo institutions za shikomori. Zilazimu Maore mahakama, Maore préfecture, za kolazimu zike mba zisitoa zi autorisation ziruhusu wa Komori wajue watekeleze ya maoneo yayo harumwa zitaabu zikao de wazo nao harumwa intsi. Be leo, kaisimenya risona encore une fois, wantru ikao wao watwana, waelewa hukamba ilazimu waunge mhono yezini, baisha ukia wasibali yezi manifestation, wao buzadi wao waja warongoa mba ha be manifestation kaka autorisewa, Maore nyangu i le 12 avril 2018, pvwa manifestation moja ya paro organisewa Komori mba isirikali da iruhusu. Yalikiana haswatwani na mbwana za wantru ikao wantru wa siasa, au watsahao ntrongo za shisiasa wazidai. Donc, hazizo kwezi nisifereshe wananyani. Nirudi nambie ushababi wa shikomori. Amba ne wao ikao de waunga mhono washukao warongoa mba wakia, amba pvwa taabu, au wasizijua, wasizinshi, waparanyihana wasalia, wasuwana nazo, wasishemeledza, mana wasikodza, niwambe mana courage, na ide namna lazimu rendelee. Wasalia nisijidza wao ikao wa Komori, de wasikentsi, wahiridzisa, wasirilio hunu, amba usifikiri jeje mzindrongo za shimabedja zini, au wasona jeje, niwambe mana mtafadhwali mwone haya. Na mtafadhwali mwone haya mjue, amba yale maesha yanyu de yakabiliwao pvale. Zini wanu wafanyao, zini kasijifanyiliya de wao. Zini wasijifanyao, zini rifanyao, tsisifanya mpaka de wami, au de wangina, be risifanya hasababu ye dignité yangu, nirudi nifanye hasababu de wanyu. Musilindre yakamba ilera ile iliyo mba mabedja au wanya wangina wapareju, wanyu na jau mwa Komori, kamwa Ndzuwani, kamwa Mwali, kamwa Moroni, au mwa Ngazidja, be mwa harumwa zi écran za zi téléphone zanyu, musangalie rudo wasuwasalia rudo mwendze hunu, ringaliao na hurongoa mba ne Mungu na djali zitrongo zini, mufuzu, harumwa zitrongo zo, et cetera. Donc, ilazimu mkomori ayelewe mba zini kasifanyiliya mtru. Zini asijifanyiliya de waye maesha he da afanyao harumwa zitrongo zini pvani. Akubali, amie, aelewe, mba inde namna intsi yokombolwa harumwa mabandamano, Maore de yana halini, ushababi mkomori, uyelewe mba mtru mama mwana mtru mshe wa Afghanistan. Leo, mataliban wana bunduki wasizinga mjini, na waya subutu warenge kartasi angiha mba tsisijivwa na zitrongo zini zilio pvani, nami ntsaha nifanye hazi na zitwabia zanyu zini mlo nazo zanyu, kasirijivia wasi wantru washe, haivo ikao risomo, rina na ntrongo zikao rishinda risaidie ntsi inu. Leo isike mba shababi mkomori kasubutu arongodza. Nisikabili lera de yoyo ndrongodze ya mafundi universitaire. Mafundi ikao wanyu mafundi yangu, au wanyu makolegi wangu ikao rikao mafundi Komori, rontsi pia rakosomesa. Nimwambieni bana zini tsihulika. Zini tsihulika harumwa ntsi Maore de eni ilio mana itraverse crise majeure, nyangu le 12 avril 2018, tahu waswili leo. Makafa madziro de yazirishiwao, iparo hana mba ne harumwa imilieu ikao de ya lazimu iforme ushababi utsorenga wa imeso ya Komori. Awandrese, kamusubutu wanyu mafundi universitaire mwasubutu mwanyongowa liji, mwarongowa orde hali wanya wanyu wangina walazimu warongowe. Zini twabia zikao mba kakula fundi universitaire adjirendra omba ye maître de conférence, adjirendra omba waye chercheur, au waye enseignant universitaire, mais il n'ose pas dénoncer zi crime na zi cause za shina, na zimbwana mbovu zirendwa olitwaifa la Komori leo, ilazimu adje ambe, ilazimu adjone haya. Ilazimu adjone haya, aye mokabiliwa na zone pvala wambe mana je suis un lâche et je suis devant vous parce que je suis lâche. À aucun moment, kafutsujo pvakamba wawe fundi universitaire, usisubutu ike mba usiria huwedza liji, urongoe mba twabia zendra harumwa intsi ni zini tsi ndjema. Iyo de mana ndrongo mana leo, wakati mwengi wasurongoa mba ushababi universitaire, kausihima mwashuka, be ushababi universitaire wo, usiforme wana wantru ikao, wadjambia mba wasirenga ulashi, de wadjitie usoni, ye mafundi yatru, certes, be lazimu waelewe, mba lazimu ruwarongodze, rurongodzana, rambiana, amba fundi universitaire ikao kasi oser a critiquer régime dictatorial ilio harumwa ntsi. Maore de Komori leo, asirambie ntrongo itsoka uyo ntsi yangina be c'est de la lâcheté, wala kavwasi yangina ritso irongoao, Karitsu huambia amba ne wo ulashi nde mafundi universitaire mufanyao. Quel que soit pvanu mlio. Leo, vous avez la responsabilité ya hu éduquer wanatsa, wanazioni ikao, harumwa i site ya Mpatse, muna pratiquement takriban 4000 quelque chose. 50, ou pratiquement 49,54% ya effectif universitaire ya Komori. Harumwa i site ya Mvuni na site zangina na Mwali na pvangina, leo mvolo wantru wo muwa former pour l'avenir du pays, msanyesa amba wanyu, vous êtes incapable, wanyu mafundi universitaire, wanyu uhedza alidji mrongoa amba na tsi haki ndrongoo zinu zidjiri pvani, au twabia za ubali ya wantru wani, pvao pvana mafundi ya droit constitutionnel, pvana mafundi ya droit civil, pvana mafundi ya histoire politique, pvana mafundi ya tsidja ingénierie, tsidji kadha, kadha na kadha na kadha. C'est une somme de lâcheté, mafundi ya universitaire mlo Komori, nde mwifanyao harumwa attitude yanyu vis-à-vis ne hawa ini ikao nde remao. Na mielewe amba harumwa zintsi za nyawe, notamment Madagascar pvapvo, à chaque fois ikao pvusandrisa crise politique majeure pvahanu, c'est toujours le milieu universitaire qui s'embrase en premier ou qui s'engage. Mafundi yatru warisomesa harumwa zi université zo, warisomesa warudi wamsomesa na wanyu. Mana wengine wanyu mformu wa nde pvao Bushini pvapvo, ro waona wontsi pia, i namna ikao ndo wadjangadje harumwa i débat national, ne namna ikao ndo wa dénoncer wo zi dérives za lijeshi la twaifa, ni namna ikao ndo wa dénoncer zi dérives za zi justice, au et cetera, et cetera, neka sendra harumwa i sens iyo pvapvo. Iyo nde mana nakutsa ndrongoo ya mafundi universitaire, nimwambie mana zi twabia zanyu mlio nazo Komori leo. Mwahihima devant ya wanazioni wanyu, msidjambia manyu, vous êtes des maîtres de conférence, vous êtes tsi des professeurs, tsi de kadha, avec des diplômes, tsi kadha, kadha, kadha. Ilazimu mwone haya, mana zi distinction académique zanyu zo, kazi correspondre na i djirma ya i hisi yanyu, au na i hikima yanyu, harumwa mkabala ikao, amba ne, mwaika harumwa niveau mordre yo, ilazimu mke amba muna indépendance d'esprit. Be musike amba musifanya preuve ya sens ya ulâcheté, ya hukamba kamtsosubutu mwarongoa. Waswasali ya pvandru watsorongoa marika hunu, waswasali ya rika oho. Rako inshi, pvwinshi na yezi zangina, nasi rako zirongoa, amba zio tsi nde namna za lazimu zidjiri. Donc, ilazimu mielewe, amba ne leo rehemo rongoza ushababi universitaire, kabla hurongoza ushababi universitaire, risona ya mafundi ikao nde mlio. Mana wanyu nde mwalazimu muwasomese, wanyu nde mwalazimu muwambie amba zo haki zanyu, wanyu nde mwalazimu muwanyese mitsankandro, hale muwanyesa we namna walazimu wadji réussisse dans leur vie, nde namna mwalazimu muwanyese namna ilio citoyen accompli alazimu a défendre ze haki za zitrongo zikao nda zitsahawa. Lera nde uyoyo, nisi profite pvani nirongoze janibi ya wantru. Ne nde imidji, au nde ya masiwa, fa imma, ntsirenge exemple mbili zikao tsi zono exemple majeur. Tsiwono pvozi harumwa discours yakotolwa na madhwamana waka Mkazi, wakoshemeledza amba umwanao, indrongo itso mparao, atsofanyilwa woka, atsoka d'accord. Be tsiwono lera nde uyoyo warongoa amba ika risi haraya. Wala karisanyesa amba ritukiwa, zo zikao ndo waritukuza waripva uministri, rarengwa mwana hatru pvanu anomewa. Lera nde uyoyo ntsirongoza harumwa upvande wa Ndzuwani. Kade Domoni, au kade Wani, au kade Mtsamdu. Tsiziwono, uwo wa Shidomoni, uwo ipvwalo mvia, tsizono swafu waye waye swafu ndakwerongoa harumwa discours, mkirishu, akwambia wantru amba pvolo utukufu, pvulio na wantru ikao amba wasimfélicité mana pvolo utukufu harumwa dictature, na wao walio amba na Mtsamdu, yahaya anomewa ministre de l'éducation, ntrongo moja nidjuwao, zilikole zitsodjopvwaha mwendze, kapvwasi yangine tsobuzao dans le système éducatif, hudjopvwaha, zitsopvwaha, pvutsunulwa peinture, zipvwaha, zilycée, na pvahanu pvangina zinkura zitsopvwaha, kapvwasi ndrongo yangine tsobadiliao. Be nuone wanadamu ikao, wao wantru ikao ro contester pouvoir ini, au risi contester régime ini, au il en est de même de chez moi, awani, wantru ikao, wo subutu kamba, ndrongo zini ziritaabisha, be wahikia amba uministri wao aconfirmewa, au wao wa Shimtsamdu anomewa, mndru asubutu angie amba ntsimfereshia mndru kadha mana apvolwa uministre au kadha. Na mtafadhwali, be makati itsokao, pvunomewa ministre harumwa un régime criminel, ça veut dire c'est un de plus qui va accompagner la dynamique ya ma criminels pour tuer le peuple des Comores. Wami tsimwambia nizo pvani amba tsina Madame Situ, tsina Yakuti, wao rina ta mikurubi funi za shifamiyi, na zangina, na zangina, na wandzade wangina, na wandzani wangina. Wantru wao rifarikishiana harumwa contestation, parce que zi convictions zatru, kazitsodjuwa za ruhusu, radjambia amba risuwana na yezi ya Azali, yezi ya shukungufu ya Azali na maukafiri ya ifanyao. Be lera nde uyoyo, mndru asifereshe mana pvwa mdjemaza hanu, mwa mwa pvwa hanu, apvolwa mwa dhwamana, pvapvo mndru asema, fulani kadha anomewa ministre. Na ridjeledze ritafadhwali be zinu tsi twabia. Zinu tsi twabia, il faut de la cohérence en politique. Na hika usielewa, amba mana umcontester wa Azali, usimcontester mana kaka nome mndru mdjini hanyu, iyo ntrongo yangina. Be neka wasi mconteste basi twabia zina zifanya one namna ina suffoquer peuple ya Komori. Na zi violations za droits humains zindze fanyishiha. Na hutsaha déposséder zi droits za wanyawe. Arendre wanyawe kadha. Afanye maupeu, afanye zi crime. Kutsojua lera de yoyo, waja wafereshia mana una mwandro la ministre wa mdjini hanyu. Haika mtru mama, haika mtru baba, pvontsi tsoko uda tsokao, afereshewa. Tsiona harumwa posti ikao ika ngwa na El Kayumu. Pvwa mnyawe Musa afanya commentaire angi hara amono, amono unarogola dini, ari karihila afereshea ministre. Zirongoa kalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mungu nadjaanliye ike amba ne iyo poste au iyo profil ya ntrambo, daona maudo karihila kweli kweli. Be ne ikapvo mwanadamu ikao asuwana na yezini. Basi djambe basi mfereshea mze Abudu, mana waye wa Shimbeni, mana anomewa hao, pvapvo lo kafa, pvapvo lo kafa, ilazimu mkomori mwelewe, lilo kafa mutulaki de lazimu rilo nara mwa intsi yatru. Kapvwasi mkomori lazimu afereshe ye dhwamana, atsokao amba arongolwa ambilwa amba ko mengoni mwa makrimineli, mujao mje mjo mparanyihe na wasi, rije rijo dhulumu ikomori, au rirendre mbi maupeu yani yafanyishiwa pvani. Wallahi al-azim, simlavya nawe kwa Rabbal Alamin. Mangu mwenye uhundza rongola Fatima Mdala Swalihi. Djele wakonomewa ministre ya wanomewa délégué wa classe ya wanomewa tiji havi na Azali, angiye upvandra ule hule. Basi, inamna ni mkritike wantru wani pvani de namna nasomfanya mana harumwa zi convictions zini zilo nazo pvani. Karisina convictions za ukamba pvale risidaili ya mana ile damu au ile kadha. Risidaili ya ubinadamu. Harumwa zintsi zini, rile riyike na maesha mema harumwa intsi iyo pvapvo. Na mdjaanliye mba wami leo djeni na koruwa ziva ntrongo ba kaisi tsi kritike mana pvwa djema zangu. Basi tsaso mkritike madame Situ. Parce que pvao je vais laisser les droits de l'homme. Maupeu pia tsofanyilwa tsi mkritike mana ode wo mangu wa shuwani. Mkurubifu nami, mdjema zangu nami, tsisi mkritike procureur général, Dani Zubere, mana wo de cousin wangu, tsisi mkritike tiji deni, na deni, na deni, mana wana madhwamana, au wana kadha, wana kadha, wana kadha. Na mtafadhwali, thumma mtafadhwali, kisha mtafadhwali, mdjeledze umizi. Mdjeledze zitwabia za peu, za ukamba mndru asidjambia, amba aha, nyangu ripvolwa djo mwa ministri, pvapvo nsimferisha mana ole dala wa mdjini hatru. On s'en fiche royalement. Pvwahila wa mndru mdjini hanyu anomewa ministre harumwa yezi mbovu ini pvani, pvapvo ça veut dire mtsanga harumwa mtsango wa criminalité urendwa harumwa intsi ini pvani makula ze mudjivundzishiye. Urudi hali nidjivundzishiye amba wawani, rina wantru ikao harumwa mitsango ya peu ini pvani. Urudi namna nadjivundzishiye suku ya Abdallah Mohamed afanye trahison. Ilazimu kakula mndru wahila wa Mtsamdu, ula wa Domoni, ula wa Nyumakele hunu ha Docteur Takidini, au ula wa Mbeni, ula wa tiji havi, ula wa havi, ula wa Ntsudjini, mana umwana bazi hunu alawa, au ula wa tiji havi na havi na havi, lazimu mrongoe mba na mpwara na imbu harumwa imidji yanyu, au ripwara na imbu harumwa imidji yatru. Ipvo pvulio mba na, encore une fois, midjini hatru pvusila wa wantru wandra tsangiliye harumwa yezi ya ukungufini, warendre mbi wa Komori. Iyo de harifu mfahama ikao nakutana mbiye wa Komori harumwa mkabala uwo wapvo. Nirongodze, rirudi rambiye wawo ikao de walio harumwa ziyezi zini pvani. Amba alahala thumma alahala. Nisimdjidzani amba ne rikabili fazi ikao l'armée doit prendre ses responsabilités. L'armée doit prendre ses responsabilités, ça n'a rien à voir na hadisi yadjiri leo, rabuzi, ipvo idjo kemba iyo, c'est lié à ça. Le parallèle, je peux le faire. Be nongo ntsana mwambiye ni pvani. Avant ya hukamba ne mabedja wapatsa i flamme de la résistance, ikatumba Komori makubali ile wantru wasifanye manifestation. Leo wananyatru wa mabedja, wawaswili harumwa idjarada ikao, washindri wa réveiller conscience collective ya wa Komori, et notamment le droit au peuple comorien de contester le régime sur le terrain. Ça veut dire, rizono harumwa zi vidéo zi face à face baina ya maraya na i Armée Nationale de Développement, ikao irendre Armée Nationale ya marendra nayi. Leo harumwa face à face iyo pvapvo, farudhwaini, au fur et à mesure que la résistance continue, il va y avoir des réactions zikao zitsodjo zirendre makafa harumwa intsi yatru Komori, mana pvwa wantru ikao ilazimu waziye wa Komori wasidai zi haki zayo, waziye wa Komori wasipare zi haki za ubinadamu zao, mana wambilwa amba ne yezi iliyo pvani ilazimu waihafadhwi. Pvao de pvanu ntsandrege nambiye armée ya Komori. Amba namdjuwe amba harumwa armée iyo pvapvo, riwaswili harumwa djarada ikao, seule une armée républicaine nda lazimu aritowe harumwa zitaabu rizikabilio pvani. Ça veut dire quoi? Ça veut dire mba armée leo ini, tsisi mwambiani mana wami tsisi favorable wa mtru, mba armée arenge yezi atawale, mana ya hitawala yo fanya jo ntrongo zangina, et cetera. Mais l'armée républicaine peut toujours s'interposer, peut toujours se positionner pour protéger le peuple. Je parle de protéger le peuple. Je ne parle pas de prise de pouvoir par l'armée. Je ne suis pas favorable ya positionnement morde yo babo. Nisirongoa de makati tso kwamba pvudja face à face morde namna razona. Kade magudju, au nde pvwangina, harumwa i théâtre ya zi contestation za Komoroni. Makati raona wanadamu wahima pvani. Lijeshi lihima hule raona mtru avutswa grenade ya lacrymogène ta ya mpaswa lipaja. Meso pvutso djo pvulo mtru angina arenge bunduki aivutse. Nami ntsimwambiyani na humwambiyani. I armée yatru idja radara waswili karisina armée républicaine. L'armée républicaine yo djifiye na sharia na loi. Idja mema tsina loi statutaire inambiyao zi responsabilités zangu pvanu zendrao, na zi devoirs zangu, na zi limites zangu pvanu ziliyo. Leo karisi harumwa idjarada yo pvapvo, be ra harumwa armée ikao, i constitué wa harumwa parti ya wantru ikao wao ma loyalistes. Wao ndo wale ikao, ils doivent leur carrière, nyangu siku wangiya pvapvo, harumwa ziyezi za shisiasa zini zikao nde rilo nazo leo. Au walio na zi postes de commandement, walio nazo leo, mana wavolwa zo na ziyezi zini zilio pvani, walazimu waelewe amba pour les garder, ilazimu wahafadhwi nde yezi ini ilio pvani. Wao nde ma loyalistes ikao wapvo pvapvo. Pvao walio amba wasidjambia amba ne, na hi hafadhwi pvani, mkini huka ntsono hana amba zi actes de bravoure ou de lâcheté nazifanya à l'égard du peuple, be za permettre yezi mbovu ini yaziya, iston lazimu nitukuziwa meso au niveau la promotion. Indrongo ntsaho nirongowe pvani. Iyo nde mana ntsaha nishemeledze ndrongo amba attention. J'appelle à l'Armée nationale de développement et particulièrement je m'adresse à Youssouf Djihadi. Nisimwambie Youssouf Djihadi amba na tu es le responsable wa lijeshi la twaifa la Komori. Baisha ukia urendwa serpir ya Azali pvo zina pvo djana. Be uyelewe amba hata Belu na arongoa amba zini arendra umopeo yani yana Azali nda amwambia uyo. Uyelewe amba meso, sukufu tsoko vraiment raia bali. Uyelewe amba ndo chef d'état-major ulio pvapvo, tu en prendras l'entière responsabilité. Nisirudi nambie ushababi, ikao vous êtes des diplômés wa mwala wa harumwa zi grandes écoles, rudi wananyanyu wangina, pvanu pvangina. Muyelewe amba na, ce qui peut sauver une nation, c'est l'attitude d'une armée de développement national, ikao isidjifiye harumwa légalité, c'est-à-dire une armée qui s'en contente, yidjishibihishao na shozi ikao sharia amwambia amba nda lazimu afanye. Bimaana, i article premier ya i loi i porteo sur le statut militaire ya Komori imwambia ntrini, amba l'armée nationale, il est au service du développement de la nation et il est là pour protéger le peuple. Et parmi ses prérogatives, c'est surtout pour contribuer à consolider un processus de démocratie et à sauvegarder l'unité nationale et la population. Iyo nde ntrongo ikao risimdemandeni yo wanyu. Ilazimu muke harumwa ifazi yo pvapvo muyelewe amba na vous êtes là pour faire exécuter la loi. Musidjuwe amba isharia sha Komori shisiruhusu umwanadamu afanye manifestation. Nous avons une justice ikao irengwa ifanyilwa à la solde ya la botte ye yezi ni pvani. Sheikh Salimu ilazimu aone haya pvwana aliyo adjambie amba na zi l'école avira. Na i droit constitutionnel aisoma. Borwa djeli akandra tsimbi ngama, tangia umonita mfinikia aheya, arenge mtsanga atriya afinikia, alo tsimba ngama angina aifanya tu ujinga wo halo, rana evo ilio amba adjambia amba waisa une universitaire, ikao mengoni mwa wa Komori ikao, wa wataalamu wa droit, worambia amba mengoni mwa wantru ikao, wana hikima ya droit, be leo arendwa serpiri na yezi ya Azali. Riwaswili pvahanu amba karisina mahakama. Riwaswili pvahanu amba karisina armée nationale. Riwaswili pvahanu amba peuple istaha zi haki zayo. Riwaswili pvahanu amba mkini pvosi risque pvo pvudjiri drame o Komori, na iyo kitsodjiri nde na ika i population, i armée nationale, idjambia amba ilazimu ihafadhwi. Ihafadhwi nde yezi, be si hafadhwi peuple. Na mdjuwe harumwa armée nationale iyo mlio pvapvo. Amba ka makati tsoko mudji tsengeledza mpvavi amba kamsi hafadhwi sharia, vous allez obéir à d'autres considérations. Des considérations à la fois za politique, où il peut y avoir des considérations za particularité mengoni mwazo insulairement nde namna zidjiriwo harumwa zintsi za shafrika ruono amba na pvwa wanadamu walio harumwa armée bo djambia amba wami ethnie yangu kadha, donc ilazimu nadjise modèle kadha, au ilazimu nifanye modèle kadha. Leo namdjuwe amba armée yo rilo pvapvo, pvutsodjo pvudjiri kafa, pvula we mtru afanye réaction, au we mtru, pvuke mtru kadjipvona ntrongo ile, mana adjambe amba ole mdjema zahe, au ulala harumwa shisiwa shahe, au ulawa harumwa libavu lahe, au ulawa kadha, abuze armée ile amreme mnya wangina, na zangina, na zangina. Karatso pvendza rawaswili harumwa djarada maore nde iyo. Be karitsodjuwa rakaka rawaswili harumwa djarada maore nde iyo, tant que l'armée nationale ne prend pas ses responsabilités, et ses responsabilités se limitent à quoi ? Se limitent à se conformer à la loi et aux dispositions zikao nde zavotewa na u Mkomori, Assemblée nationale ya Shikomori, zamwambia zo zikao nde lazimu arendre, na zo za lazimu asirendre. Pvao nde pvanu nimwambie Youssouf Djihadi. Amba ne riwaswili harumwa fazi yangina. Riwaswili harumwa fazi ikao Mkomori asudjuwa himi umbele pvale, arongoa amba tsisi djipvwana ntrongo ni pvani pvulawa jeshi limu mtruse au limuhundzu mbio, pvudjiri zangina. Pvwata suku pvutsodjo pvudjiri ntrongo, jeshi liréagisse, Opvola wa Mkomori arongoa mankondo ya bwe ikomo, wamna djo nsidjibu, inamna ntsushindo ndjibu. Naritahadhari, thumma ritahadhari. Naritahadhari, thumma ritahadhari, be ntsi iyo yatru rontsi pia. Naritahadhari, thumma ritahadhari, be ntsi iyo yatru rontsi pia. Suku ritso basculer uringia harumwa zo zidjiri, harumwa zintsi za shiafrika kadi Kongo au pvangina na pvangina. Kapvasta umoja mengoni mwasi atsolawa victoire harumwa hadisi yo vavo, nous serons tous des victimes, wasi wa Komori. Wasi wa Komori ritsoka tous, pia ritsoka ma victimes harumwa ntrongo ni pvani. Nisimrappeler ya ntrongo nifanya parallèle moja par rapport na armée républicaine ya shibushi. En 72, rabuzi. Makati ikao Bushi narenge indépendance en 60. Idjandi ya ukadi ratsi de Tirana na ndalio harumwa yezi ya Busheni. En 70, Tirana il est affaibli par la maladie. En 71, il y a eu le soulèvement du mouvement, ye mouvement ikao ika ikiliwa mbeli na politicien mbushi, alawa du Sud, arongolwa Mudzadzona. En 72, il y a eu les événements zaidjiri zandrisa harumwa grève générale yandrisa à l'université d'Ankatso, ya soutenwa na mafundi na wantru wangina, et cetera, et cetera. Iwaswili harumwa djaradja ikao l'armée doit prendre ses responsabilités parce que le peuple est devant. Ile rayo, la réaction de l'armée malgache a refusé waye hudja embarquer a soutenir yezi, amwambia Tirana namba tsi, je ne veux pas tirer sur la foule. Iyo nde attitude ya armée républicaine. Imoblige Tirana na isuku iyo afanya ntrini, adjambia mane, je laisse les responsabilités militaires à Général Ramanantsoa, amwambia amba ilazimu arenge zi responsabilités. Général Ramanantsoa a mettre en place un gouvernement d'union nationale de transition, ikao itsongesa vungia le ratsi mandrava, vungia le ratsi raka, vungia kadha. Wawe ikao ndo wanambia ole weni pvanu ba 72, c'est très loin. Je reviens en 2002, lorsqu'il y a eu la crise politique entre Ratsiraka et Ravalomanana. Makati ikao i peuple ya Bushini wamtsika Bushini. J'ai passé pratiquement un an, mba tsimaliza mémoire ya soutenance nsilindra, vubulwa ya mavare, le mafundi ya lawatana, wadje ndje soutenir Tamatave. Isuku iyo, il y avait trois positionnements zaka Bushini isuku iyo. Vuka wanu warongolwa ma loyalistes, wanu ndo wakao zinde zi genre za Fakri Mradabi ne Sofe Djihadi wa Bushini. C'est-à-dire ndo wawo ikao wana zi postes za responsabilité za zi commandement. Mana wavolwa zo lazimu wazahafadhwi, wahafadhwi ne yezi ikao nde iliyo. Na wao walio mba zi carrières zawo wasizipara hasibabu nde yezi ya Ratsiraka. Mengoni mwawo, deux d'entre eux, ils se sont illustrés, wadjenyesa harumwa upeu tristement célèbre. Il s'agit du lieutenant Kutiti, lieutenant-colonel Kutiti na Rahitsu. Zi crimes zikao nde wazifanya wantru wawo harumwa nord de Madagascar, zis'équivalent na zo za Fakri Mradabi azifanya na Azali, isuku wako wa exécuter Faiswali na Motiu na Salim. Na zo zafanyilwa na Jamali, zarudi zafanyilwa na wao waka Takfini na wangina wamfanyia zo ba pale Ndzuwani. Iyo nde positionnement ya ma loyalistes. Isuku iyo vuka na wangina warongolwa ma légitimistes, wao ndo wakodjambia mane la légitimité, la légalité d'abord, la légitimité appartient au peuple. Et c'est à travers la légitimité du peuple, ye suffrage ile avawe légalité politicien atsoka wontsi pvahanu. Donc, à partir du moment où wasi considérer amba Ratsiraka kavotiwa na atsoka wontsi, vavo ça veut dire la légitimité n'appartient pas du camp de Ratsiraka, et donc il peut pas se prétendre na légalité, be vavo ilazimu wao wahafadhwi nde peuple. Vavo nde pvanu ntsaho nimwambieni amba ne Bushini ye éviter ipiri, parce que y a eu des gens ikao wadji illustrer harumwa huka wao ma militaires, ma consciencieux. Iyo yende taitsongesa ukamba ne u chef d'état-major, u ministre de la défense de l'époque, le général Randzeva, il était obligé de démissionner parce que arongoa amba tsitsodjuwa na cautionner twabiya mbi mauri nde zo halo. Leo ntsa nambe le jeshi la twaifa la Komori, les jeunes générations, ma lieutenant, na ma tiji makadha mwasoma harumwa zi université za pvahanu kadha na pvahanu kadha na pvahanu kadha. Mwelewe mba na leo c'est votre carrière nde yangamidziwa na wantru ikao zao wamaliza. Fakri Mradabi, lui, il a vécu autant depuis le temps de Bob Denard. Et on a vu des photos, il a fait la bonne école. C'est un chien de guerre de Bob Denard à l'époque, un jeune, yaonao nde zile monolo, zi crimes zahe na maupeu yahe yanalio na eneo, et cetera. Wao, tsi nde wantru walazimu wanyu mashababi maviya mlo ma lieutenant, umwala harumwa zile école pvasa, nde mwalazimu mwende mnde mwadjifiye sababu nde makungufu ya peu yayo. Ilazimu mwelewe mba yezi ini itsobuza, quel que soit, itsobuza karibu tsuhule au itsobuza suku mengoni mwa suku. Be mwelewe mba kakula militaire aliyo vavo a garder we neutralité ya zini za upo unu zifanyisha pvani. Tu peux pas être neutre quand un peuple se fait massacrer. Kutsodjuwa ka neutre quand le peuple souverain ici asangamidziwa. Iyo kutsodjuwa talera moja waka harumwa disposition yo vavo. Vavo yo nde mana rimwambiani yo amba ilazimu mrenge zi position zanyu, mrenge zi disposition zanyu. Mudjambiye mba ilazimu muhafadhwi. Karisi mwambe mba mungiye nkondo mrongowe mba msimtowa, uka msimtowa iyo problème yanyu. Kamono msimtowa iyo problème yanyu, kaka msimtowa. Fa ima, zo zikao sharia mruhusuni, ilazimu muziye, musikabili peuple mwadjacharne contre le peuple, mwandra mwangamidze peuple ya Komori, mana mdjambe mba mtsaha msauve yezi ya mtru atsoka wontsi. Lera de uyo yo nisi profite lera ini ndrongo ntrongo ndzima. Ntsa ndrongo mbe armée nationale ya Komori yo, itso lazimu zitrongo zindze mobadiliha, ibadilihe na uyo. C'est-à-dire, il faut que l'armée soit reconvertie en armée républicaine de métier ya kweli kweli. Pourquoi je dis ça ? Parce que certainement, i régime ya Azali isifanya makufuri ya peule wo yalo makaparo fanyilwa na ndro ngina. Be attitude ye armée yo n'est pas républicaine depuis toujours. Wantru piya ilo mba wanyu tawala harumwa ziyezi za Komori, vous vous servez de l'armée souvent pour vos propres intérêts. Moi, je suis pas là pour dire mba de ivo Azali alo ivo ntsi makabile de waye. Be ntsaha nimwambiyeni réalité rinshi harumwa Komori yatru yo vavo. Nyangu kadi wakati wa Taki, kadi wakati wa Djohari, kadi wakati wa kadha. Toujours ma militaire ya shikomori ta upara eleweni, wakati wa Ahmed Abdallah Vahor mali za tsena. Toujours ma militaire ya shikomori, mudjipara harumwa cadre ikao, wanyu dungu u obéissez des injonctions politiques parce que wo ndo wantru walazimu zi carrière zanyu wa sauver. Iyo de pvandra lazimu wasi réforme majeure za lazimu rizifanye harumwa ntsi yatru, rizifanye sur l'armée, rifanye en sorte que l'armée devienne une armée républicaine. C'est-à-dire une armée ikao isi recrutewa selon des critères de méritocratie. Zi avancement, na zi courage za lazimu, na zi distinction za lazimu mvolwazo, mvolwazo en fonction de vos carrières. Be mfutsivolwazo en fonction de votre degré de soumission à l'égard ya jeshi, ya dhwamana wa siasa, atsoka wontsi, ka de vozi au de vojana. I réalité, c'est pas une réalité qui concerne Azali seulement. C'est une réalité qui concerne tous les politiciens comoriens parce que en vérité, wanyu ma politiciens comoriens, vous n'aimez pas la démocratie. Wanyu vendza toujours mrume be à des degrés différents. Wanyu vendza mrumie le jeshi la twaifa lini, limserveni zi intérêts zanyu. Mwahidhulumu, mwahangamidza, mwahifanya. Ijezi ndo na ukungufu unu, na ma crimes za wantru wani zifanyisha vani, vavo rimaliza harumwa upeu. De mana rimwambia nomba le jeshi la twaifa. Wa ushababi wa le jeshi la twaifa lo Komori. Leo, namwambiana, namwaledzana, namrenge conscience, mréfléchisse, muone mba intsi isangamia, harumwa zi problèmes zindzi lo vani. Intsi isangamia na intsi itsojo ihiriki, harumwa problèmes za mafitsi, wo mwantsi mtiti, il suffit d'un basculement de rien. Je vais vous donner une théorie. Pvwatsojua leo pvudjiri kafa. Mdjeledza pvula militaire Ngazidja afumu mtru, amua. Makata amua pvwidjiri réaction harumwa shisiwa shangina mana mtru ulaula wa ule mwamtsa shisiwa shangina au pvanu pvangina au de pvao Ngazidja pvapvo. Zilawa pvapvo zingia bazari, zingia mdjini, zingia kadha. Ivo raona les théoriciens de la mort en 99, y compris ce même criminel d'Azali. Ce qu'ils ont fait. Wa Komori namna rako ona ba, on a failli basculer vers le Rwanda. Na zi mouvements za peu zaka vavo na wanadamu ikao mba na wahirenga zi micro shemeledza, on avait l'impression que iyo de zi radio za Mille Collines za kolagua. Ilazimu rifahamu ritahadhari. Iyo de mana ndrongo mana, l'armée républicaine doit prendre ses responsabilités. Par responsabilité, j'appelle surtout à une soumission stricto par rapport à la loi. De li jeshi, de lazimu mtrini. Ntsani mwambe mbana, pvo djana katana na interview ya Fakri. Arongoa mbana, lui, c'est un ministre de l'Intérieur qui ignore la législation. Tsidjamba makalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, mais ça confirme quelque chose. Ça confirme quoi ? Ça confirme ntrongo moja ikao isanyesa amba ne Fakri, c'est un homme qui a eu les responsabilités, ukamba waye aka chef de renseignement. Mais quand tu es chef de renseignement, mais tu connais pas la législation pour les entrées et les sorties d'un pays. C'est quand même étonnant. Quand tu es chef de renseignement, mais tu connais pas la loi sur qui a droit ou par quelle action ntrini, au geste ntrini, autorisation ntrini, de lazimu yu autoriser, au et cetera. C'est étonnant. Mais c'est pas non plus étonnant, parce que Fakri, c'est un criminel. Un criminel, pour tuer, il n'a pas besoin d'avoir une législation. Pour exécuter Faisal Nawassali, il n'a pas besoin d'une législation. La preuve, Fakri waye, il a exécuté ces gens-là, il a organisé avec Azali et tout ça pour tuer ces gens-là. Il n'a pas osé aller chez Moutu, anda présenter ses condoléances zahe, alors que waye mwandzani, mwana wa shidagono, parce que c'est un criminel. Asubutu arongoa kasi jwe loi. Il y a des journalistes certainement qui sont venus aux Comores. Ils sont venus aux Comores, mais la loi, que dit la loi ? La loi, il y a l'article 171. Il y a code de l'information aux Comores. Isirongoa amba un envoyé spécial, aenda harumwa ntsi, makati ikao amba avelwa ne organe ya harumwa ntsi ile iliyo pvale. Aenda harumwa ntsi ile, itsomlazimu pour faire ses activités, pour réaliser un reportage ou des reportages ou couvrir des événements ou un événement. Isimlazimu apare autorisation, irongolwa accréditation ya i Conseil National de la Presse, irongolwa CNPA. À aucun moment yo kayangihwa, amba ilazimu airenge de mwendze, au airenge de havi, au de havi. Donc, wa uhungia Komori, iyo droit ya n'importe qui, sauf que msestime mba uwo un terroriste, ya uwo mndru kadha, atsodjuwaziwa. Be kavwasi mndru ilio, meso pvani lazima rambelwa trini. Rambelwa mba pvomo kurubia procès politique Komori, kakula mndru ilio mbana, suku atsoshuka aéroport, arongoa mba waye avocat, be waye mdjeni, ka lazima angie mana pvwa procès wandru wasitumu mba mkini labda mndru una hidja pvani, atsodja nda atowe fikira harumwa procès ya Sambi, au procès ya Salami, au ya Abdallah Agwa, au ya Deni pvao kafsingia tsena avocat pvani, mana karisa mndru angie ntsi shipvani. Zinu twabiya ntrini. Pourquoi pvanu nde havira waswili. Mais en même temps, non seulement je condamne attitude iyo, mais je condamne aussi les journalistes wa shikomori. Ipvo ilio mbana, il suffit pas de nous rappeler amba pvale pvuka accréditation uka, si vous estimez que c'est pas un droit, kako lazimu, namrongowe, si vous estimez que c'est un droit, warefoulewa, namrongowe mbana c'est un droit, warefoulewa. Be musike mba pvale musidzisa suala mba katsodjuwa, au atsodjuwa, au kadha kadha. Wami, ce que j'ai vu, yo c'est ce que la loi dit, hein. Yo nde article 171, 171. Il dit clairement, mbana, wahivelewa au wendre, si tu es journaliste, tu vas faire des reportages harumwa ntsi, maka harumwa ntsi yo le pvapvo kutsodjuwa fanya ndrongo yo lazimu upare, utso lazimu uvola autorisation ya CNPA. Kayangi wambe CNPA ni lazimu ahuve kabla kawadja harumwa ntsi. Be itso lazimu uve autorisation. Donc cette autorisation, les mêmes journalistes, ils peuvent aller aux Comores, makati warongoa mba sondro watsa autorisation, wahenda kaka wavolo na CNPA. Dans ce cas-là, ils n'ont pas le droit de couvrir un événement quelconque, auquel cas ils seront arrêtés. Be itso lazimu mndru lo mwambarike wa manu militari. Mais toutefois, encore une fois, merci à Mabedja, parce que i événement ile, ça a prouvé encore une fois que nous sommes en dictature et la dictature a peur d'un caméra, comme il a peur du code pénal, comme il a peur de ceci, et cetera, et cetera. Yo nde namna. Yo nde namna yo. La dictature évolue comme ça. La dictature, ouais, ana tisi zo, kasa hakadha, asiri kadha, asiri kadha, asiri kadha, asiri kadha. Vavo, ndiyo nde mana ntsandrongo mana wantru wani watsuha nguo, mana ulimengu si wadjuwa leo, amba ne les manifestations, les images tournent, uka wasi contestewa à l'intérieur. Peuple ya Komori, namu active encore, namu augmente i pression pour vos droits. Ce que vous êtes en train de faire, cela wantru wadjambia harumwa ujinga. Amba askari sifanye mana amba kaisi ya Farantsa, au fulani, mudjambe mba wami hunu nilio pvani, na toujours tsidjambe mansizia, tsisifanya ndrongo tsoko yontsi. Maesha yanyu yalio madhwalilifu. Nisimia Mungu yabadilihe, ile mpare maesha mema, urudi wasosalia pvanu pvangina rilio, au siku yangina pvapara na maesha mema Komori. Sukurtso inshiwo au kadha. Vusula mndru adjambe mamtsera na ifanya bedi yaho maesha yalio. Wami hunu, nemo fanya yangu maesha na midjitama ya maesha yangu, tsa Farantsa. Wanyu lazimu ribadili ya yalioho, ili ridjuwe rike hawe maharumwa zitrongo zo vavo. Iyo nde ndrongo ritsahao. Mndru asidjambe maila asimfanyilia mndru, au asifanyilia mndru wa siasa. Non. Kusifanyilia mndru wa siasa. Usifanya nde wawo ile udjuwe ubadili ya maesha yaho imeso. Kusifanyia mndru wa siasa introngo ini, wayo motsa haliba wazi thamani shuke. Au usuna mba zi haki zao sudhulumulwa. Usuna mba mwana aviolewa, be mndru amviole kasudjuwa hukumulwa mana mna ana koti la siasa limdaili yao. Au ana kadha, au ana kadha, au droit zaho, au haki yaho ya ukamba isiasa ko lazimu ituruni yende nde hanyu. On a toutes les raisons du monde pour contester ce régime. Iyo yorongolwa convergence de lutte. Kila mndru ana zahe, kila mndru ana zahe, kila mndru ana zahe. Vao nde pvanu ridemande wo, jeshi la twaifa, rifahamu, mdja mwafanya ajali, harumwa zitrongo zikao nde hawa, ikao nde rikabili. Nisimalize harumwa ipo ya mwiso. Ipo ya mwiso ntsa ndrongowe nde wananyangu wa Ndzuwani ikao tsishemeledza randrisa ziazi za ukamba ritsaha rikusamanyisana wa Ndzuwani rere ndrahadisi upvande wa Maore. Ile ridjuwe rambiana ihawa ini yendrao, na zi revendications zatru rilo nazo, na zi contradictions za wao janibi mbili zikao nde zivuranao. Kila mara ntsodungu irépéter pvanu nambie zi janibi zini mvuranao. Musivurana mana mwaparo tawala mrendrana mbi, au mrendre mbi, au mfanyana kadha. Wasi karaparo tawala riswamihi. Zo zikao nde mwarendra, na zo zikao nde mwarendra wantru wangina. Be ritsaha amba mparanyihe, riparanyihe, ridai zi haki ze Ndzuwani. Harumwa union sacrée, vous n'êtes pas obligés mke wandzani. Mais vous êtes obligés de vous associer pour réfléchir ensemble, rendre discuter ensemble, rizunguwe haki yatru ya shindzuwani, rizunguwe na uwema wa masiwa. La consolidation ya upvande wa Ndzuwani utsosaidia non seulement les intérêts d'Anjouan, mais utsosaidia na imbwana ini de façon générale. Vavo ya muhimu wasi wa Komori rala wa Ndzuwani, riparanyihe harumwa zizo zikao nde rizidaiwo. Certainement, vous avez vos rancunes et vos rancœurs, baina yanyu na wanyu, nazo zikao nde mwafanyila nazo mwarendrana. Wasalia worongoa amba ne mana waagisse parce qu'il y avait une action, wafanya par réaction. Wasalia worongoa amba ne murendre mbi, wasina djau, karisina shughuli na wanyu, mpaka rifanyilwa kadha na kadha. Wasi wasalia rilo ma victimes éternelles yanyu, unyangu wo mwaja en 2006, ta wo mwaka nyangu mwa ndroni mwa 2008, ta wo 2009 zangu, après le yazi ya débarquement. Ta wo mwaka mwa ndroni, rina za humreprocheni zo wasi wa Ndzuwani. Be riwoso maomo yatru risimwambia na mtafadhwali, thumma mtafadhwali, rielewana. Be kavwasi wantru wakarendra na mbi ntsi dju harumwa ulimengu ndrana Maalma na Farantsa, ni wasikane mihono lodo wa undrawo Union Européenne. Trongo yangina ntsusa no mwambia no deni. Vous avez une divergence na wasi wasalia harumwa avenir. C'est-à-dire, mustaaha pvuke confédération, wasi wasalia ramba ne tsi de confédération, au et cetera. Au, wami binafsi, nisielewa amba ne, par confédération, c'est un État indépendant et jamais je ne défendrai, wami mba pvuke daula ya Shindzuwani indépendant, na ya Shimwali indépendant, na Ngazidja indépendant, je ne ferai pas ça. Pour moi, je suis fier d'être comorien. Je me battrai toujours pour que dans cette unité comorienne, harumwa uvamoja wa Shikomori wo, zihaki za kakula shisiwa ziparuhana harumwa namna ikao de raka rakubaliana zo. Nisiregia nambie janibi ikao do wadjambio mba wo do watsaha we confédération. Niwambie mba nyangu isuku pvwa vote we constitution en 2001. Ta wasuhu waswili i mars mwarema i débarquement. I constitution yaka vavo. Na zilwa organique zikao kazivote wakati wa Azali. Déjà zi promulgué na Sambi. Ta avant ya hanyure mwe débarquement, zo zikao vavo mka muzikubali, muziridhi, muyelewa mba zile zika ndjema de ziliyo. Wami kaizi nsimwambia mba jusque-là, ra d'accord rontsi pia rikubali mba tahupara isuku ile kama katolwa, zo zaka zika ndjema, kavaka confédération ya kodomando, wala kavaka indépendance ya shisiwa, wala kavaka kadha, be on était dans un fédéralisme, ikao ike renforcewa na autonomie, i autonomie ije djuruhulwa na réforme ya Sambi en 2009. On peut corriger cet aspect-là. Wami nisielewa mba ce que vous voulez, c'est, neka msurongoa mba mutsaha confédération, nyangu nisikubali wami amba ne la confédération, ça va être difficile. Nisimaliza pvao mana ishidza shingia nasi, wanawe ukabisa, pvapvo msiriske ta msirone halisi, halisi. Pvapvo, ivo ilio mbe confédération, ya korongoa, isurongoa mba ina principe. Tsimwambia ni pvani pvo zimba confédération ina principe ntsanu. Zikao zo zahika de ntrongo mba pva confédération. Premièrement, c'est une association des États indépendants. Deuxièmement, c'est une limitation du pouvoir. Iyo limitation ya pouvoir ikao, i pouvoir i central, i lazimu ilimite zo pouvoir zayo, ike na ushashi wa pouvoir. Troisième élément, c'est l'existence d'un veto. Chaque shisiwa au chaque daula, i lazimu ike na veto yayo wa harayi, mba trongo ikarisitsaha, na rahirongoa pvo ketso fanyishiha. Quatrièmement, i lazimu wake na droit ya cession. C'est-à-dire, sécession, mba neka karakubali i ntrongo ini ritsaho rifanye, wasi ritsodjo ridjiretire pvanu rike zatru indépendants tout, puisque au départ, nous sommes censés être des États indépendants associés sur la base d'un acte, irongolwao acte confédéral. I point ya tsanu, kaisi lazimu pvwaka lien direct baina ya union ya udjuho na i population untsini directement. C'est-à-dire, pvahirengwa sharia udjuho mpaka shivalidewa ne institution insulaire, c'est-à-dire la législation, i organe législatif ya upvande wa ntsini, de ivalide pvo ingie ndziani. Zintrongo zo zahika zontsi nde rongoa mba nous sommes dans une confédération. Cette confédération, je vous le jure, on n'arrivera pas à là, badi neka pvwa puissance aja, artsampuliyo ya masiwa, atsabadze, ukatokla mndru adjendre na hule, na hule de baidi, ivo ridjikusamanyise kadha. De par la volonté du peuple des Comores, il y aura pas ça, on n'ira pas jusqu'à dire nartsampue, ivo ridje djo riparanya. Pvanu mana ntrini ivo raparanyiha. Parce que c'est ça le sens. Wantru wafanyao confédération, wo wantru ikao mba wakatsampushiana, au kawaparo kamna moja, ndo wadjambiana mba naritsanganyise forces zatru, peut-être nous avons des intérêts à sauver ensemble en limitant un pouvoir central, itso kaona ini, rigérer les ini. Wantru walio pvanu pvamoja, wokadjuwambiana mba rilazimu ridjo ritsampushiana, wakati wo kila mndru adjoka indépendant, ivo rirenge ridjo riparanya, mandri nudjo paranyao, nevo korika pvamoja de ridjo tsampushianao. Iyo de ntrongo lazimu riyelewe. Pvapvo wami, pvanu nilio de pvanu. Wamtsamba ne, on peut avoir la fédération. Ile rikao de rakana yo ta upara isuku, i débarquement kakafanyishiha. Be rirenge éléments zilio harumwa zintsanu zinu namwambiani zo ze confédération. Amba zitsodjuwa rizitransposer harumwa fédération pvatsina uka ridénaturer ntrongo ritsahao. Rizitransposer. Par exemple, karitsodjuwa rarongoa amba ne naritowe, narilishe droit ya cession mba kakula shisiwa shitsodjuwa shitsampue, shirenge uhuru washo. Iyo karitsodjuwa, donc c'est un élément de la confédération, ikao karitsodjuwa retransposer harumwa i fédération yatru. Mais par contre, on peut rajouter l'idée d'un veto. C'est-à-dire, rifanye namna pvoko, amba i constitution yatru ya Komori, pvwa motsa fanyilwa réforme constitutionnelle, mauri de na Azali yakafanya pvozi. Isilazimu ka kula shisiwa adonne iveto yahe awa avalide. Wala kesi katuma ndo gouverneur, be le gouverneur ahi informewa, asi soumettre motion auprès ye organe législatif ye shisiwa, yendre, yo tsojwe kemba ma conseil de l'île, au itsojwe kemba yo collectif ya mamera, fa ima waendre wandra wa valide oui ou non par un vote, wakubaliana na procédure tsokubali no, rivalide marikubali au karakubali. C'est un élément compétence posée de l'autre côté. I élément ya hukamba i pouvoir central lazimu ivungudziwa zi pouvoir, tafike pouvoir shashi. C'est quelque chose qu'on peut le faire comme on l'avait fait autrefois, voka des insanu zile. Ritsojwa encore rivungudzi ta zimbili, au rivungudzi ta moja, ri renforcer, yo itsojwa imkinishihe. I point yangina, mordeni le mbaka vwasi lien direct, na ikavwa loi zilio mbana, c'est des lois d'ordre général, zilio mbana c'est des armements, oui. Na ikavwa loi zilio mbana zo spécifique, za lazimu wasina ja ordonner avis harumwa shisiwa, itso lazimu shisiwa, isidjambiye na jau, ri renforcer élément yo, rongoa ma une fois l'organe national a validé, itso lazimu rishushe harumwa organe untsini, au ilazimu itwaliwa, i loi ivelo harumwa organe ngati ya untsini, aitwaliye atowe zinkosa zayo, kabla ya hwendra yende nde yaona ne organe national, warongoa ba ok, wao waikubali, donc wa donner aval yao, on peut y aller dans ce sens-là. Wananyangu, watukufu, wananyangu wa Ndzuwani wa zijanibi zontsi pia. Il est urgent, wasi wa Ndzuwani wasuhenda rende nde rahadisi harumwa zintrongo zini zilio vani. Mwahi mwangaliye gouvernement ya Azali, katrongo matsakotsaha na irendani, tsakotsaha na italazuzi. Be iwaswili vao menti lazimu ni talazuzi ne shidza sho shingi ya miria utsozunguwa ipanda lao ho uyenzi vanu. Ntrongo ntsorongo deni. Ntsandrongo mwa mwangaliye gouvernement ya Azali. Azali, il n'a rien à foutre de l'organisation nationale ye Komori yatru. I logique za Azali zisi répondre harumwa logique sociologique zahe za shingazidja. Il veut organiser des élections à la Grande Comore. Yo nde ntrongo etsahao. Asidjambiya ntrini, ilazimu afanye logique ya utsaha Ngazidja ashindre apare wantru ikao mba tso stabiliser ze régions za Ngazidja zahe, il a qu'est sûr. Qu'est-ce qu'il a fait ? Regardez dans le gouvernement, voyant harumwa 11 personnes, usipara mba wa huit walio vao wakamvote Mamadou en 2016. Kade u ministre de l'économie, kade u vice-président, kade ministre de l'intérieur, kade Bianrifi Tarmidhi, kade undedeni. Wao pratiquement wantru wakamvote Mamadou en 2016. Mais ils sont tellement philosophes que wakamhara ya Azali, be par opportunisme, wamdungu mana Azali ana logique, i logique ikao, SMS arambiya yo, mba Azali, asaha mba fuke ancrage ya shingazidja, aitsahao, heureusement que tous les grands Comoriens ne sont pas dans cette folie. Aitsahao, il est à stabiliser Ngazidja mana Azali adjambiya harumwa logique mba ahipare Ngazidja, vavo ils peuvent écraser ya masiwa salia. Ça ne se passera pas comme ça, na wasi ushababi, na wangina, karitsodjeledza zadjiri modèle yo halo. Be, ilazimu rielewe mbe logique yo aifanyao, Azali asobeyisa harumwa logique yo, isilazimu wasosalia, rike na réflexion globale, ridjambe mana namna ntrini lazimu rifanye, riconsolider zi revendications zatru, ili riamo zitekeleza, non seulement renforcer combat national, mais vuke cohérence harumwa zi revendications za shisiwa zatru rilo nazo, et cetera. Mwe mwangalia harumwa zi logique zahe, il choisit toutes les régions de la Grande Comore, ou les nominations qu'il le fait, même les ambassades, il s'en fout royalement, mba vwa Ndzuwani, vwa na Mwali, il nomme wo atsahao afanye zo atsahao afanye. Yo nde logique ya criminalité yahe, aifanyao. Ta harumwa logique ya zi inya za shingazidja, inya mfamba ya tiji na inya mpirusa. Asangalia adjambe mba zi capitale za shingazidja zo ntraru, ho nde Kombani, ho nde Mbeni, na ho nde Ntsudjini, ilazimu nipare wantru wararu kakula vanu vao nipare umoja, ile nidjambe mba harumwa zi logique sociologique za shingazidja, tsina assurance harumwa mabavu ya vavo bana, zitsodjuwa zi maintenir zi équilibre zao. Parce que il faudra regarder i logique ya Azali aendrao harumwa zitrongo zini vani. C'est pas que de la politique. Il y a aussi une logique sociologique, ya ancrage ya hudjambe mba tsa consolider i Ngazidja, adjambe mba peut-être, ahipare Ngazidja, adjambe mba tsa fanyise voti. Mais so, en 2014, peut-être i Ngazidja tsodjambiya, amba awo, narendele tu alini menyangu itsokiri au kadha. Attention. Attention. Pour la première fois, nisi m'adresser Azali nimwambiye ntrongo ndzima. Ile reni ntrongo no hambiyo vani, nisidjeledza ihukamana yezi yaho ya upewini, no hambiye ntrongo moja Azali. Nahika, udjambiya mba utsaho basculer ntsi ini ingiye harumwa maondo, indziya nde iyo waidunga. Indziya nde iyo waidunga, na mtru atsohwambiya uziye, mwambiye mba ziye waye. Endelea hadi harumwa indziya iyo waidunga vavo. Na ika uyelewa, amba un jour ou l'autre, usaha yike, amba wawe, usi uelewa, amba vwa ajali itsodjo idjiri harumwa intsi ini. Na ukwatsovenza yadjiri, basi il faut que tu changes de fusil d'épaule. Ilazimu ubadili maendeleo, be tsi nde woho wakabili. Tsodja katwangina, ridjo raledze harumwa mkabala wa wapvo. Fa imma hahumalidza, li jeshi la twaifa la Komori, prenez vos responsabilités. Parce que isuku mtso kabili wo wantru muwa mntru Komori, ça peut basculer d'une manière ikao kapvwasi umoja mengoni mwasi pvani leo atsodjuwao adjuwe mbana zahidjiri suku iyo, zitsodunga omeso zitsofanana ntrini au zitsofanana ntrini. Risimia Mwezi Mngu asiridjaanliye rawaswili harumwa zidjarada zo. Risimia Mwezi Mngu adjaanliye intsi ilao harumwa maondo, i amani iregeye, usalama na upvwamoja na huelewana. Riparwa na pengele la mwelewano. Tarilawe harumwa zintrongo zini pvani. Fa imma, fa imma, fa imma. Nahika, tsende ndzia iyo, pvusi risque Komori rende harumwa pvwahanu ikao, rontsi pia ritsodjutsa, mana karapvendzo pvendza rawaswili harumwa zindzia zo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khaira. Vavo ritsoparana katongina, insha Allah.